The Thai Pure Quality Seal is the symbol that painters can trust for paint that exceeds expectations. Around the world, paints featuring Thai Pure technology are used to help beautify and protect important landmarks like the Wat Suthat Temple, a religious and cultural icon in Bangkok, Thailand. คือวัดสุทัศน์เทพวรารามนั้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกเป็นพระอารามที่ใหญ่แล้วก็สร้างตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าฟ้าจุฬาโลกมหาราชเพราะฉะนั้นวัดนี้จึงเป็นวัดที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นวัดประจำรัชกาลที่3แต่เดิมแต่ว่าณปัจจุบันนี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่8 To restore its vibrant color, painters at the Wat Suthat Temple turned to paint featuring Thai Pure technology. The Thai Pure Quality Seal confirms that the paint has been independently tested for ease of application, appearance, and performance. That means you can trust the paint to go on smoothly and evenly, with bright color, superior hiding power, and a durable, long-lasting finish to deliver the results you want. Results worthy of the Wat Suthat Temple. Because a great coating can make extraordinary surfaces stand out from their ordinary surroundings. The Thai Pure team is committed to improving standards for quality paints around the world. Thai Pure quality from Comores. Let's talk about collaboration.